Awor nos por concentra riba e cinco pilarnan di prioridad cu Arubahuis a stipula pa nos mes. Nan ta, Prioridad cu nos hendenan, pues akinan nos ta papiando di studiantenan Rubiano cu ta bay biba na Hulanda of otronan cu ta bay traha na Hulanda of Arubianonan cu ta na Hulanda pa motibo medico, nos hendenan. Esey ta prioridad number un. E di dos ta e tarea den Gobierno di Reino. Pasobra Aruba tin un rol pa hunga den Gobierno di Reino y Arubahuis ta bay yuda nos cu esey. E di tres ta e tarea den Union Europeo. Pasobra eynan tambe nos tin un rol pa hunga y Arubahuis ta esun cu ta yuda nos cu e tarea aki. E di cuatro ta cooperacion cu institutonan Hulandes. Kinan nos papiano di gemeente, di provincies, di otro institutonan, di hogescholen, di universidadnan, di e sector comercial, tur e diferente institutonan cu mas cu mas cooperacion por trece mas oportunidad pa Aruba y pa nos hendenan. Y e di cinco, cooperacion cu embahadanan. Con cu bay bin, e ta nos representacion ayanan na Hulanda y na Europa y e cooperacion cu embahadanan tambe ta hopi importante. Pues, cu esaki awor aki nanan ohala ya na december caba otro luna tin un director nobo y e candidato nobo pa bira gevolmachtigde minister, minister plenipotenciario na Washington, tambe ta kedando cla awor aki nanan cu e lo por bay y reemplaza señora Joselyn Cruz. Na e momento cu nos haya e ultimo indicacion di Hulanda, nos lo anuncia tambe ken ta bira e candidato nobo pa minister plenipotenciario na Washington. Esaki ta algo cu lo keda cla den e siguiente dianan aki.